Aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ hpaˇ la tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ponˬ laˬ taˉ ve 12 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ hk'e taw taw, yaˇ hpaˇ la awˬ hpfuhˇ daꞈ ve tcuhˉ k'ehꞈ miˬ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve chi hk'awꞈ hk'e taw taw maˇ g'a hpfuhˇ jaw heꞈ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ hpaˇ la miˬ te a ve tcuhˉ k'ehꞈ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui Europe mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ hpaˇ la teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ shaˍ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ hpaˇ la awˬ hpfuhˇ daꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hpaˇ la teˇ kiˇ lu ve aꞈ, 90 baꞈ hpaˆ hk'e g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ hpaˇ la awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ kiˇ lu ve aꞈ, 96 baꞈ 66 saˍ taˇ g'a ve ceˇ. Ponˬ laˬ taˉ ve 12 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ma ma maˇ g'a jaw heꞈ ceˇ mehˍ. Leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hpaˇ la tcuhˉ k'ehꞈ chi teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e awˬ hpfuhˇ 100 baꞈ taˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yaˇ hpaˇ la miˬ te a ve tcuhˉ k'ehꞈ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ hpaˇ la tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve saˍ taˇ yoˬ mehˍ. Aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ hpaˇ la tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ponˬ laˬ taˉ ve 12 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ hk'e taw taw, yaˇ hpaˇ la awˬ hpfuhˇ daꞈ ve tcuhˉ k'ehꞈ miˬ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve chi hk'awꞈ hk'e taw taw maˇ g'a hpfuhˇ jaw heꞈ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ hpaˇ la miˬ te a ve tcuhˉ k'ehꞈ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui Europe mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve yaˇ hpaˇ la teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ shaˍ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ hpaˇ la awˬ hpfuhˇ daꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ hpaˇ la teˇ kiˇ lu ve aꞈ, 90 baꞈ hpaˆ hk'e g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ hpaˇ la awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ kiˇ lu ve aꞈ, 96 baꞈ 66 saˍ taˇ g'a ve ceˇ. Ponˬ laˬ taˉ ve 12 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ma ma maˇ g'a jaw heꞈ ceˇ mehˍ. Leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hpaˇ la tcuhˉ k'ehꞈ chi teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e awˬ hpfuhˇ 100 baꞈ taˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yaˇ hpaˇ la miˬ te a ve tcuhˉ k'ehꞈ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ hpaˇ la tcuhˉ k'ehꞈ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve saˍ taˇ yoˬ mehˍ.